Aanhi kita mismo yana ha bawbaw hiton San Juanico Bridge. Ini an lugar nga parte hiton San Juanico Bridge, nga kon diin kagab-i, mga alas 9 han gab-i, may-ada dinhi hirapit na la, hirani na gud la lumayog nga truck, six-wheeler nga truck, nga diha dagat hiton San Juanico Bridge. It akon likod, it akon luyo, kinikita iton arko mismo hiton San Juanico Bridge, tikang ito didto nga area ha Samar. So, nagtitikadi, tikadi na ha Tacloban ini. So, kon makikita niyo, tikang didto hiton arko, tipa-Tacloban, nga didi ha tuo nga parte, hini nga dapit, an sarakyan nga truck kagab-i nga nadisgrasya dinhi, bumalabag ha butnga hiton kalsada. Ay, maupay na la kay waray hiya mahulog. Pero an mga barandilyas, adto ubos nabibitay na it iba, ruba, nabitay, niyan kikitaon ta niyan. Katapos, an duha nga mga pahinante han truck, nagkahudlog ngadto ha dagat. Pero maupay naman la, kay na-rescue hadton aton mga taga-gobyerno, aton Coast Guard, mga pulis, city government, DPWH, nga tanan nga mga ahensya hiton gobyerno, nagburublig dinhi para ini makuha ha didto ubos, ma-rescue adton mga pahinante. Suma total, waray may naawat dinhi nga kinabuhi. An driver, an aton kanina nakarawat nga report, talwas man. So, amo ini dinhi nga dapit, disgrasya. Kinahanglan gud la maghihinay. Iton tulay, ini nga tulay, may-ada ini speed limit nga ginpapatuman dinhi yana. Pero kon nakita kamo, it aton iba nga manangangagi, samtang kita nagre-report, makita kamo haros nagkakalupad it pangagi. Iton iba nagsusunod hiton speed limit nga 30 kilometers per hour. Mahinay dalagan. Pero it iba, nakita kamo, haros magkalupad. Labi na hit gab-i. Delikado it gab-i. Kay ano, dinhi hiton alas 10, danay ngani alas 9:30 pa la, imbis nga alas 10 iton pagpapaagi hiton mga truck, danay alas 9:30 pinapaagi na. Nakadamo na dinhi umagi hiton mga adlaw hiton semana. Nga hito nga oras, alas 9:30, alas 10, labaw pa it alas 10. Iginkakatapo naton, iginkakasunod naton iton pira nga mga truck dinhi nga pagbubuliwi tikang didto it ira may control center, didto may timbangan, pag-aagi dinhi, o, kita mo it nga bus. Ngay-an maagi, 30 kilometers per hour ato dalagan, diri, di ba? Malaksi-laksihan. So, namamagpaspas dinhi iton, di ba, di nagsusunod hiton speed limit. Kon gab-i, amo gihapon. It pira nga mga truck, namamagpinaspas dinhi. Ha luyo iton nga truck hira mabug-at, may ito ira control, may tugon ha ira, may reglamento, nga ayaw pagpinaspas dinhi nga tulay. Kay under repair pa ini nga tulay hiton gobyerno. Kay maaram man kamo may dinhi problema. So, namamagpinaspas pa. Nakakadugang pa hiton nga problema, ini nga tulay, naihap ko na ini pag nag-agi ko hiton gab-i, naihap ko. Iton ira suga, it ak karusigon, naihap ko it ira suga. Matuod ka o diri, tikang didto it may Tacloban side, may tiilan hiton San Juanico Bridge, kanan Tacloban nga side, gin-inihap ko iton tubtob ngadto didto ha may Samar side. An akon naihap amo ini. 25 an diri nanlalaga nga mga street lamp. Ini nga mga street light, nga mga sodium lamp pa ngani, mga yellow pa, kadaan pa. 25 diri nalaga. 24 nalaga. Kaurugan hiton mga diri nanlalaga nga mga street lamp, street light, adto didto ha may Samar side. Didto ha Samar side nga dapit. Ha Tacloban side may-ada gihapon. Pero it darudamo nga di nanlalaga didto ha may Samar side. So, masirom, magpipinaspas ka pa, equals disgrasya iton. Angay gud, pag nasulod kita tulay, pagtamak it tulay, maghinay, diri pwede mag-overtake. Pero man, kita kamo, may nan-o-overtake dinhi. O, amo iton. Nga tanan hini nga mga disgrasya natatabo dinhi ha San Juanico Bridge, disiplina hiton driver it nagkukulang. Nagpipinatakas la hiton dalagan. Kagab-i han mahitabo an disgrasya han usa nga six-wheeler truck dinhi hini nga parte hiton San Juanico Bridge, mga 300 meters siguro tikang didto nga nadisgrasyahan nga didi hiton tiilan hiton San Juanico. Nagresponde diretso kani an aton city government han Tacloban, kinita naton didi Mayor Alfred Romualdez, an aton mga taga-inside gobyerno, DPWH, pulis, sundalo, Coast Guard, TOMECO, ano pa an iba, nga baga waray ko na siguro mahinumdumi. Pero ngatanan, practically an mga taga-gobyerno nagresponde dinhi para mapanginano, tinguha nga matanggal diretso an truck kamo malabag ha kalsada kay diri makakaagi adton mga motorista, labi na kay oras adto han igtaralabok hadton mga truck nga gintutugotan la pagtalabok alas 10 ton gabi. So, mga dapit alas 11, an truck in i-reposition nira, ira na ilugar nga kon diin nagin hinungdan ini nga maabri an usa nga lane. Makaagi adton mga truck. Karong siguro naipaligid ani nira an truck, naipaligid. Kahuman ma-rescue an mga sakay hini. So, kapaligid han truck, umabot liwat in pira nga mga equipment hiton gobyerno nga nagkuha na mismo han truck dida, gingamitan hin heavy equipment, gin-alsa, ginkarga hin truck, ngan dapit mga alas 2, mag-alas 3 na ngani han maagahon, totally natanggal na dinhi ha San Juanico Bridge adto nga truck ngan balik normal adton dalagan hiton trapiko yana. Pero an aton kanina ginpapakita iyo, ito didto nga may mga orange nga mga box, dida ito nga area nahulog o harapit mahulog. Dida ito nga area harapit mahulog an truck. Salit kay nabungi an barandilya san tulay, ginbutangan hito para magin warning hiton mga motorista. Ini iton aton papakita iyo. 30 kilometers per hour. Asya iton speed limit nga ginpapatuman dinhi ha San Juanico Bridge. Iton iba, nagtutuman. Samtang iton iba, nagpapatakas la, tubtob ira ilob hit kamapaspas hit ira mga sarakyan. So, amo ito iton danay it mga rason nga nagiginhinungdan hiton pagkakaada hin disgrasya dinhi hini nga San Juanico Bridge. Inuutro it panawagan hit gobyerno. Pagtamak hini nga tulay, sundon iton speed limit. Sundon it maupay nga disiplina pagmaneho, basi makalikay hin disgrasya. Kay panahon nga madisgrasya ka dinhi, bawbaw didto it may tulay. Doble prakaso ka. Nadisgrasya ka na, mahuhulog ka pa ha dagat, posible ka malumos, nga asya iton imo ikamatay. Okay, so naitabi na yung six-wheeler na truck. So, okay na, makakadaan na, pero one lane lang muna. Until we get a bigger truck to carry the six-wheeler out of the bridge. But okay na, makakadaan. At least one lane. Pwede na madaan. Tikang dinhi ha Tacloban side hiton San Juanico Bridge. Asya ini an aton Abante Balita. Ako hi Fred Padernos, naghatag han report.